Оха хьалдаманчуьра шира некъ а кхаьчна, тӀедевлла тхо, лаха чохь коча а гучуевлла. Иштта дерриг а шовданаш ховшахкхетча, хуьллахь лакхахь толой лам бу. ХӀокху некъа тӀе тохалан дӀадаха дезаш ду вай. И лахахь, я АллахӀ, ден мел чӀогӀа бух чохь ду охьадогӀуш. И лекха Делан стигалара охьайогӀуш йоккхачух чуьра ю, 200-300 метр хир йолуш. ХӀокху сен волуш вай накъостий бу. Ирча гайта вай шуна. ХӀокхахь чӀогӀа ларвала везар ву. ХӀара гой шуна. Цхьана стага хьаъ хьоьхуш хӀокху йистехь, валларний, висарний а бина некъ бу-кх хӀара, ма доккха некъ тачало хӀара хьалхале эзар шерашкахь нохчаша бина. Иштта хьуьй лаха чу вожа хьаъ йица хӀума юьсур йолуш, лаха чохь шовданаш ду. Иштта аса лакха олу хьабохуш некъ бу-кх. ХӀара некъ, оу! Иштта дӀабоьдуш бу хӀара хаза некъ. И тӀулгаш ду, некъ бу и хьалхалера. Шира хьалзаманчуьра некъ бу и. Эзар шерашкахь нах лелаш. Хьалха, дукха хьалха заман чохь цхьана наха баларний, бисарний а бина некъ бу и. И бакъ хӀокху ӀиндагӀ чохь бу. Оцу юьрта тӀе бохуш хилла и. Вай Пакистанехь, Индехь цхьа иштта некъ гича цецвуьйлура юьллу хьовсийша. Адам тешар доцучу меттахула некъаш доккхуш хьалха вай дай хьокхуш леларехь тхо а хӀинцца тӀе олу хьадаьхка. Мел онда хӀума ду хьажийша оцу некъиг. АллахӀ Дела вара, онда хӀума ду и. Иштта чу вожахь, дерриг ӀиндагӀ долуш. Сан кечча а бина некъ бу хӀара. Этан дика бисана хӀара. Хьовсийша. ХӀара мел хаза бина некъ бу. ХӀара кхечанхьа далахь цецдуьйлуш хӀумаш лелор дара вай. ХӀара-м цецвала хӀума дан ма дайца. Кхуза хьа а веана ца гича, майрра хазар хьа а ца го хӀокхуьнан. ХӀара коча олуш. МӀаьстехь Тибуласта кӀелахь Ӏуьйш тӀаьхьа лелийна ту хӀара.